Playa Huesipícula di oro. Viva na mi porta, mi por viva lubite. Dalia ta stima mi, anto mi tambe ta stim'ele. Dalia ta stima mi, anto mi tambe ta stim'ele. Kiko asina mi por hasi Dalia, ku Dalia bira lomba, anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi, ma mi tambe ta stim'é. Dalia ta stima mi, ma mi tambe ta stim'é. Tata kiko asina Dalia mira na mi kurpa. Dalia bira lomba, Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi, anto mi tambe ta stim'ele. Dalia ta stima mi, anto mi tambe ta stim'ele. Kiko asina mi por hasi Dalia, ku Dalia bira lomba, anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi ta bai. Televidente, bon bini den nos programa di Herencia un bia mas y awor aki nos ta bay combersa cu nos amigo Manuel Joao De Freitas Spinola. Spinola. Dalia ta stima mi, anto mi tambe ta stim'ele. Kiko asina mi por hasi Dalia, ku Dalia bira lomba, anto Dalia ke mi ma. Mi tambe ta stim'ele. Dalia ta stima mi, anto mi tambe ta stim'ele. Kiko asina mi por hasi Dalia, ku Dalia bira lomba, anto Dalia ke mi ma. Um dia foi às Milhas, ao sítio da Maloeira, e eu de lá trouxe um bojinho que mandava na feiteira. Para trazer o bojinho fui com a telha de lã. Ao cabo de 15 dias já tocava na armação. José Maria. Señor De Freitas Spinola. Spinola, sim. Manuel João. Usted, eu estou dizendo Spinola, usted me está conhecer meu irmão. Sim. Aqui em Curaçao, nosotros tínhamos negócio mais tanto aqui em Curaçao, era nosotros que tínhamos. Sim. O Colombo da outra banda era de nós também. Ok. Sim. Manuel, señor Manuel. Diga. Ki tempu pasá señor Manuel a yega Kòrsou? Cheguei a Curaçao, preciso, preciso, não posso dizer, mas eu tenho mais ou menos aqui em Curaçao 60 e picos anos, 60 e algo. Kon grandi señor Manuel Uma, a yega Kòrsou? 60, 60, sim, 60 e algo. 60, quase 70. Agora que eu vou para 90, 70, me que é 70. Eu vou chiquito com 13 anos para Curaçao. Sí? Sim. For di unda a bini, for di Na Madeira. Ah, for Madeira. Na Madeira. Ah, Madeira, freguesia de Machico. Aham. Sim. Asina yama, e lugá yama. Quem? Ok. Asina e Yama, sim. Freguesia de Machico. Bon tardi. Ilha da Madeira. Sí. Ah, ke Ah, man? são minhas hijas. Minhas hijas. Também eram duas preciosas. Sí, claro, bunita hende, bunita hende. Sim. Sí. Pero eu ri kon señor Manuel a yega Kòrsou, ku barku, ku avion? Não, mas bem com o tempo na Santa Maria. Ah. Era por nobres. Você já estava na vida quando tinha o barco Santa Maria? Santa Maria ta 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 Portugal. Di, sí, Santa Maria Barco português. Sí, ta tin dos, Santa Maria i Veracruz. Sim. Sí. Eu vim com Santa Maria para Curaçao. Ah, ok. Sim. Santa Maria ta e barco ku nan a sekuestrá na aña Sim, é, 61. sim, nosso costela, sim. Sí. Barco grandíssimo. Sí. Sí. Anto a bini Curaçao. Ele veio aqui ao Curaçao. Sí. Todas as partes do mundo esse barco foi. Serka ken señor Manuel a bin keda e ora na Kòrsou? Bom, eu vim para quedar, eu vim para aqui, meu papai estava atrás na Shell, então ele pediu, trabalhando na Shell, ele vai no, com nossa vez que eu acabei de dizer, na, é lugar aí que eu tomei o trabalho, na Blow. Na Blow. Na Blow. Ele vai aí e pediu na Blow, o dono da Blow, Jacobus, pediu ao dono da Blow que me desse um trabalho. Então o dono da Blow me deu um trabalho, pero eu era chiquito, deram-me um trabalho para quebrar pedra e botar em um carro, em um caminhão e levar daqui até o caminho da asfalto aí abaixo para a máquina amolar. Sí. E então eu andava com a trapilha e botava dentro do carro, quando estava enado, eu ia lá, baixava a mão assim, né, que eu trabalhei. M'a komprondé. Trabalhei mais ou menos 8 anos. Kuantu? Oito, Oito, 8 anos oito, que oito. trabalhei. Depois, Como eu era um trabalhador que gostava de trabalhar, um muchacho que gostava de trabalhar muito, sabia meu papá, me deram trabalho para alar leite a vacas. Ah, si? Si. Hala lechi di baka? Si, leite di baka. Porque eu aprendi também a alar, tirar leite de vaca em Blauw. Porque o Blauw tinha uma vacaria grande. Si, tabatin hopi baka. Eu aprendi aí. Então eles miraram que eu era um pouco sabido de tirar leite a vacas. Tirava rápido. Então eles buscaram-me para ir trabalhar outro caminho que me pagavam mais. Então eu fui. Um dizia outro, um dizia outro, corri inteiro Curaçao. M'a komprondé, Si. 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 Despues dje, òf a keda traha kuantu aña mas despues? Kuantu aña mi ked'ei mas despues aki? Si, si. Despues eu trabalhei, fui trabalhar ku un señor ku se yamaba Max de Castro. Max de Ya ku Castro. tin un edifisio grandi na Punda. Na Punda, si. Si, Max de Castro. Fui pa ayá pidi trabou ayá, mi dieron traha, mira ku eu era un persona inteligente, mi dieron trabou di vendedor. Anto eu andei aí em cima da casa aprendiendo ku e señor ku era vendedor. Anto kuando eles miraram ku eu já sabia de vendedor, anto me deixaram solo a trabalhar. Si. Pero kiko tabata bende na momento? Ayá, nos tabata bende azeite Argo, tralalá, Olivia, tudo isso aí nós tabata bende. E tipo di zeta ei. Si, o tempo aí tinha coisa aí, si. Vendia toda a sorte de coisas, batata, subuio, toda a coisa nós outros vendíamos aí, ó. De Castro Building. Si. Anto estava na fábrica, e mas de Castro que eu trabalhava para ele, estava pegado com a fábrica de pintura, aqui bom. Pintura, a fábrica de pintura era de Castro. Ah, ok. Então nós outros estávamos aí, e eu trabalhava para eles aí, para o vendedor, em cima da calha. M'a komprondé. Si. Anto sigui traha asina i bai pa otro hende? Bai, bai, bai trahando, un miraba ku eu era inteligente, pedia pa ir traha pa otro, asina, ne? Em Curaçao, eu leite a vacas, eu criei em Curaçao tudo completo. Porque me pediam tudo, uma pessoa que tinha um bar, João, eu dava, então eu ia lá, puxava, era um rato de hora. Punha a cabeça assim aqui, aí a coisa de la vaca, na barriga de la vaca, na banda, assim aqui. Anto mester ta asina? Puxava leite demasiado. Eles miraram que fazia coisas estranhas, mandaram buscar holandeses, Holanda. Os holandeses vieram. Então, quando eles ligaram aqui a Curaçao, um senhor com uma senhora, eu disse a eles que não espantava que ele dizia que a Holanda estava bom. Em vacaria, sim. E me disseram, well, quando ele ligar aqui, vamos a ver, nós outros temos 40 vacas. Aqui. Temos que, quando eles chegaram, então me disseram, eu disse a eles que eu podia ganhar a senhora e o senhor. E que meta 20 vacas que eu ponho no estalo para tirar leite, eles buscam as 10 que eles querem e as outras 10 queda para mim. E então eles tomavam, tomavam as vacas e diziam, está listo, frente está listo. E eu disse, ok. Quase começaram então. Eles começavam, a senhora e ele. Eu alava leite a vacas, a 10 vacas, mais ou menos em 10 minutos. Que eu tinha, oh, eu podia a cabeça aqui e era assim, não só. E não tinha manha, é manha. Manha, tinha muita manha nisso, no trabalho. Então, como se diz isso, quando eu acabei de tirar o leite às minhas 10 vacas, parei. Ele disse, que passa? Cansaste? Minha disse, não, mas está listo. Não pode estar, não pode ser que está listo. Incrível. Então foi incrível. Então eles foram mirar, os donos das vacas e os holandeses foram mirar outros holandeses que estavam aí para mirar se era verdade que eu derrava o leite em teto da vaca, que não tirava. Quando foram lá, nada não saía. Pero tiene, no tiene saber que hacer, como se hace. Eu tenho um mente, e a mim não sabe, pero outra coisa, não posso mirar o está a ser um trabalho, que lo hago, miro uma vez, duas vezes, eu não hago como você. Pero de tres, cuatro veces, yo sa alo, alo, ya mejor coste. Si. Pero despues di e trabounan ku tatin di komo bendedó. Trabou de? De bendedó, no? De vendedor, si. Si. Kon kiko señor Manuel No, eu trabalhava como vendedor. Nesse tempo já digo que tínhamos azeite, água, tralalá, todo esse azeite daí, nós tínhamos arroz, toda a coisa de vender. I ki tipo di trabou mas a traha durante e tempu? No, no Despues di esei, despues di esei, déjame mirar. Despues di esei, mi mama estava na Madeira, meu papai ainda estava aqui, minha mamãe estava na Madeira, e mandou-me buscar, meu papai mandou buscar minha mamãe, que ele ia conseguir, ia sair da Shell com pensão. Depois, mais ou menos de um mês, uma coisa assim, mandou buscar minha mamãe. Como eu tinha a placa, eu comprei uma casita num lugar que se chama Jongbloed, aqui abaixo. Jongbloed. Uma casa chiquita e então assim um supermercado um pouco grande. E então regalei, quando minha mamãe chegou aqui, e meu papai saiu da Shell, regalei a minha mamãe com meu papai, eles dois quedaram aí uma temporada. Sim, depois eu tinha um irmão mais aqui, que trabalhava na Dominguito, num edifício, numa tenda também. E então, meu papai e minha mamãe para Madeira, então eu dei, minha mamãe e meu papai entregou-me o edifício, eu dei a meu irmão, o edifício. Pero o edifício não era muito grande, era pequeno. Então depois eu achei um edifício do mais grande aqui no Curaçao. Endo, Um edifício grandíssimo. Solamente o Colum, aqui era mais grande. Coisa mais grande, coisa que tá, chega até na cerro para baixo. Si, olha. supermercado. Coisa despues di grandíssima. tempu. Pero esei Eu ta. sei. Depois, meu irmão foi trabalhando aí, depois começou a virar mal, virar mal, virar mal, virar mal. Bom, eu fui lá ajudar ele uma temporada também, depois ele morreu. Ele morreu. Meu irmão morreu. Então, como não tinha nada de fazer, vendemos o edifício com gente da missa. Da missa de. Não da missa católica. Não, não. Seja, da outra missa. Vendemos isso com eles, é igual que tem esse edifício aí no Jongbloed. Se você passa aí, também é um edifício grandíssimo aí. Kuantu, pero kuantu ruman Manuel ta? Nós estava tá irmão e irmã. Oito. Ocho. Quatro, quatro. Quatro irmãos homens, quatro irmãos mulheres. Ah, ok. É. Si. Tur a biba na Kòrsou. Não, não, não. O que estava no Curaçao era eu e meu irmão que mandámos buscar afora. Aí ele estava em Venezuela, veio da Madeira para Venezuela, depois mandámos ele buscar para aqui. E meu papai e minha mamãe, nada mais. Nada mais, não. Anto despues ku despues di Jongbloed, ta Jongbloed a kuminsá, no? Ah, depois do Jongbloed, eles me vieram buscar para trabalhar como vendedor. Da de Castro Belli, me acaba de avisar, acaba de Castro Belli que bom. Bom, mas vai provar trabalhar vendedor, vendedor. Como nós outros tínhamos bons produtos, eu vendia muito. Ele me dava 30, 30%, sim, muito que está 30%, e me dava outros mais. Pero eu era uma pessoa inteligente e ganhava muito dinheiro, ganhava aqueles 3%. Eu tenho muitos amigos aqui, policias, gente do governo, todo mundo conhece a mim, tudo vem aqui me saludar. Sim, quando tem eleições, tudo está aqui. Me saludar, pero mais tanto para. Sim. Compreende? E então, se eu fazia negócio, eu chegava cerca do você, você era um comerciante. Chegava cerca do você, você me pedia uma coisa, a mim. Eu digo, não tenho, essa coisa eu não tenho para ti. João, coisa não, nenhum caminho não consegue nada disso. Eu vou a ver se posso conseguir para ti, quanto tu queres. Dá-me 25, se conseguires, mira se podes conseguir 25, 50 carras, de uma coisa. Dessa coisa que ele queria, que estava esquecendo. Então eu ia. Quando eu que eu mirava que tinham isso, eu ia lá dizer, amigo, eu necessito 20, 30, 40, 50 caixas de coisa aqui, dá-me um preço especial. Si, claro. A compreender? Podia ser que ele estava vendendo, em comparação, 20 flores para carro e a mim me dava 15. Se eu comprava essa quantidade grande, Tá claro. me dava 15 florines. E então comprava a quantidade. Não, eu não comprava. Eu ia cerca de lá a pessoa que me pediu, eu dizia a ele, mira, eu consegui tal coisa para ti. Ele me perguntava, cerca de quem? Me avisa assim aqui, não, mas não sabe o nome da pessoa. Mas se tu queres, está tanto polaca por um. Queres uma quantidade? Traz-me 20 carros ou 30 carros. Eu ia lá, comprava as 30 carros e punha aquele por cento mais arriba, 4, 5% ganhava arriba, não, 30% arriba, ganhava uma quantidade de placa imensa. Mira, mira. Sim. Tiene que ser. Para a cabeça, vou ter que usar a cabeça. Então também tinha-se gente grande, chefes grandes, também na cantora. E quando ele chamava para a cantora, para mandar 100 caixas de azeite, argo, para só um azeite que vendia muito. Argo, tralalá, tá azeite mais vendível que está até aqui no coração. Vendia muito. Então ele dizia-me, João, me isto é 20 ou 50 caixas de azeite. Vende? Não, não. Ele ia mal para a cantora. E a cantora estava bom com muita mulher que tomava o pedido. A mulher tomava pedido. Você chamava para a cantora, a mulher tomava pedido, e o adresse, a direção, escrevia num papel e depois para mandar a mim ou a dar outro trabalhador aí dentro. Então lhe fizeram um deal com o outro aí adentro para dar uma comissão a ela, a muchacha que conseguia o pedido, e não dizer nada ao patrão, que tal pessoa não chamou para mandar tanto. Está compreendendo? Não dizia nada. Ele, quando conseguiu o pedido, dizia-me a mim, com a condição, quando ele me pagasse a mim, que eu ia levar, que ele me pagasse a mim, eu tirava tanto por cento e dava a eles, e ele dava-me uma parte para mim. Isso aí estava a negócio, isso aí está sabedoria de uma pessoa. Negócio não, hobby forte em cada outro, net em cada outro. Sim, sim. Cabeça. Usa botar, usa, tem que usar a cabeça para toda coisa, tem que usar a cabeça. Sim. Sim. Pero Joana, assim negócio também com outro isla da maneira, Aruba, com Bonaire, e óbvio isla arriba. Não, Bonaire é quando eu estava trabalhando no centro comercial antes para Massa de Castro. Eu ia aí a Bonaire. Sim. Que ano mais ou menos? Oh, o ano tem mais, para não mentir, tem mais que 30 ou 40 anos passado, ou mais, ou 50 anos passado, sim. Sim. Sim, levava, mas nesse tempo tinha uma coisa chiquita, uma casita aqui, uma tendazita aqui, uma tenda muito grande. Chiquitito de palo. Sim, sim. Sim, tinha. Um aqui, um allá, um aqui, toda a gente me conhecia. Mas tem clientes, sim? Sim, sim, eles me chamavam. Me chamavam do Bonaire e diziam, João, tu necessita tal coisa. Ok, eu vou lá com o meu patrão, então dia viernes, eu vou dizer ao patrão, o patrão pagava a passagem para mim e eu ia lá levar. Sim. Sim. Pero com o tempo, com a Bai Bonaire, com a Bai Bonaire. Bonaire é isso aí que eu estou a dizer, não tinha muitas coisas aí. Pero com a Manuela e a Bonaire. Com o barco, um barco que tinha, um barco nesse tempo que ia para Bonaire. Esse barco solamente que saía daqui, o coração ia para Bonaire. Eu não olvidei o nome. Um Porta Niágara. Niágara, Porta Niágara, sim. Porta Niágara. Porta Niágara, sim. Que ia a Bonaire, sim. Porta Niágara, sim. Então, tu costa vai com o barco. Sim, sim, tu coisa ia com o barco, sim. Eu ia com o aeroplano e as coisas iam com o barco para lá. Ah, ok. Sim, eu ia depois cobrar o dinheiro aí, ou ia também dentro do barco, sim. E cobrava o dinheiro e vinha para o coração. Agora, quem estava entendendo que João está em contato com ele na Bonaire? Quem chama ele? Nem não sabe, nem não está acorda essa gente que coisa, que estava essa coisa aí. É tienda, não? Nem não está acorda preciso, não, nem não está. O que está acorda preciso, está aí abaixo, na serra aí abaixo. Aham. Sim. Vivia uma doutora aí abaixo, eu não sei o nome dela, e ela era bonariano. Ah, sim? Ela é bonariana, essa doutora é bonariana. Sim? Sim, ela vivia aí em El Cerro, arquilhou lá a casa em El Cerro. E que quando ela alquilou aquela casinha no cerro, eu estava começando a trabalhar aqui. Si? Sim. E quando ela mirou as coisas que eu estava fazendo, se espantou e me pedia a mim para eu ir ao Bonaire para ser uma coisa chiquita para ela já. Si. Eu disse, não, quando eu tiver tempo posso fazer isso, mas agora aqui eu não posso. Sim, ela veio-me buscar aqui 4, 5 vezes para eu ir ao Bonaire, me paga a passagem, toda a coisa para ir a Bonaire, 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 Bonaire. E ela já me chamou do Bonaire a me convidar. Como vai, Manuel João? Como vai, João? Como vai? Contente de coisa? Pois vamos aqui, que dia vais vir aqui mesmo, quando eu tiver tempo. Si. Awor, Manuel a desaroyá, bira mas grandi, a kasa, tin mas yu. Unda a biba semper? Aki, Amém. Ah, si? Eu, Unda- onde eu vivia, está aí abaixo onde eu acabei de dizer. Quando saí do trabalho, que eu trabalhava fora, trabalhava 3, 4 anos, 2 anos, com diferente gente, aquilo me pagava mais, eu ia. Não tinha problema com nada. Se você me oferecer, estou ganhando 10 florins, que lá a senhora me diz a mim, João, eu te pago, quanto placa tu ganhas? 10 florins para dia. Não te pago 15. Eu falava com o patrão que estava trabalhando, patrão, até tal dia eu trabalho. Não dizia que aquela senhora me ofereceu 15, não, nada disso. Por que que passa, João? Não, não me sinto bem, uma coisa qualquer. Assinei e ia trabalhar com outra pessoa. Pagava mais. I despues ku Manuel su papa a yega Kòrsou, anto nan a kuminsá ku nan tiendesita. Meu papá, Si, i quando mama? Meu papá veio para aqui, para o Curaçao, foi no barco que nosotros acabamos de falar aí, ou foi com o aeroplano? Eu estava na Madeira quando esse barco chegou à Madeira. Esse barco. Meu papá veio para aqui para o Curaçao, não recordo em que ano. E quando ela, meu papá veio para aqui para o Curaçao para trabalhar na Shell. Si, klaro, si. Na Shell. Si, semper Então, quando acabou da Shell, então contrataram ele para ir para Bló, para mandar ele trabalho. Si, mi ta komprondé. Si, Pero patrão. despues e papá a bai ku penshun di Shell. Anto, Meu papá para a posição da Shell, sim. ora el a kuminsá ku tiendesita riba su mes. Não, Tá eu tá creio, sendo? meu papá veio viver para Jongbloed, aqui Jongbloed. abaixo. Para a casita que tinha aí, que fez um edifício grande, meu papá veio viver para allá com minha mamã, me mandou buscar minha mamã. Tiveram uma temporada mais ou menos de 2 anos, 3 anos. Aí depois meu papá disse, não, não posso estar aqui mais, vou embora para Madeira, queda-te com o lugar aqui. E teu irmão, eu vou embora para Madeira com tua mamã, e foi-se fora e nosotros quedamos aí. Ah. Pero kon a kuminsá, bo nos ta mira ku nos tin un tiendesita chikitu ku nos ta sintá awor ku ta kombersando. Aden. Como que é? Aki nan tin un tiendesita. Aqui? Si, un toko Não, chikitu. aqui não tinha nada aqui. Aqui solamente tinha duas casitas. As duas casitas estão aí. Você, quando sair, você pode mirar nesse lado aí, tem uma. E aqui abaixo da minha casa tem outra. É o terreno, e é grandíssimo aqui. Esse terreno que tem lá baixinho, e é de mim. E o cerro arriba também está de mim. Tem uma casita aí arriba para estar telhada. Si. Esei Então, então esse caminho aqui, chega até na caminho de asfalto. M'a komprondé. Uma coisa grandíssima. Então tem uma casita arriba del toco, um cunuco que eu tinha aí abaixo. Sem que eu criava galinha, criava cabrito, diferentes coisas que eu criava aí abaixo. Tinha gente a trabalhar aí, sim, com isso. Então depois eles venderam, disseram que ia vender, morreram, uma pessoa, o dono do lugar morreu, então eu comprei o lugar, a coisa aí. Pero este lugar tinha mais ou menos, para não mentir, é 2 vezes mais alto que esse aqui, daqui aí arriba. De terra com pedra. Então eu pedi ao governo que ia ser um negócio, porque queria barrar o cerro. Então o governo disse que ia mirar, então vieram aqui mirar, então barraram o cerro, que se quedou assim aqui abaixo, maneira está aqui. Quitaram tudo. Então vai, se você mira, você vai aí fora, você mira a casa do senhor está mais alto que isso aqui. Tiveram mais ou menos 3 meses a trabalhar aqui com a catrapilha, duas catrapilhas, duas, a trabalhar aqui, a quitar, Para quitar cavar, o cerro. Quitar, quitar, cavar, tudo isso. Sim. Si. Pero e tereno aki ta un tereno bastante grandi, kaminda Oh, e edifisio grande, aki ta. Hopi grandi, o tereno aki ta hopi grandísimo, si. Hopi grandi, si. Anto e tereno aki ta di señor Manuel. Ta tereno, no ta propiedat, ta tereno erfpacht. Ah. Erfpacht ta. Si. Erfpacht, me deram erfpacht. O E tereno ta di huur promé, anto ora Sim. ku Então traha. depois me deram erfpacht. Ta bira. Um dia, o terreno que eu tenho aí abaixo, que tem a casita arriba, veio um senhor com três, quatro treques, caminhões grandes, pôr dentro do terreno, por causa daquela casinha que não tinha nada aí abaixo, estava limpo. Quando eu mirei isso, fui cerca dele, senhor. Quando eu mirei isso, eu estava aqui arriba e mirei, esse senhor aí abaixo com três, quatro carros, um carro, chegaram a caminhonete com três, quatro carros e poner aí arriba e abaixo. Eu falei assim: então o que passa? Meu terreno não estão tão pondo coisas aí abaixo. Então que falta? Quem deu autorização para eles fazerem isso? Sim. Eu fui a falar com eles. Eles disseram: não, o terreno aqui eu comprei, está de mim. Mas já está de ti, tens papéis, como compraste esse terreno que está tudo. Sim, eu tenho papel, não, onde é que estão? Ah, agora aqui não te posso mostrar. Vim-me embora para casa. Quando cheguei aqui, lá a polícia. Estão pondo carros aí abaixo, berros, tanta coisas aí abaixo, sem autorização minha, sem nada. E ainda tinha palo de bacuba aí abaixo plantado, diferentes coisas plantadas aí abaixo, que ainda tinha verdura aí abaixo. Polícia chegou. Que passa, senhor de Freitas? Meu veja, tal, tal coisa da passa. E não onde o senhor está? O senhor está aí abaixo. Não, não sei que passa. Pode passar daqui, barra aqui, vai abaixo, ou pode passar aí abaixo, tem um caminho que vai para riba, e aí abaixo tem um ancho que está bem para dentro. Você entra para dentro, você chega cerca deles. Eu falei: ok, não está bem. Eles foram para baixo e vieram, eu parei a mirar aqui, vieram cerca do senhor, aí abaixo. Quando chegaram aí abaixo, eles me disseram, depois, o senhor me disse a mim, quando chegaram a polícia também me disse, quando chegaram abaixo perguntaram, de quem é terreno aqui está? Está meu, que eu comprei. A quem compraste esse terreno? Comprei a umas senhoras que, o clube de damas, que era um clube que chamava Clube de Damas, aí. Sim. Aniel, tu tens papéis como compraste esse terreno ao Clube de Damas? Não, não consegui os papéis ainda. Não, agora como estás pondo tantas coisas aqui dentro? Já passou bem a meu. Já paguei toda a coisa. Entende? Até eu tinha papel que tinha pago uma coisa sem saber o que eu estava sendo. Eu pensei: Freitas, eu já tinha mostrado o papel a eles. Freitas, não, onde é que o teu papel está? Eu fui dentro de casa trazer o papel com o estampo do governo, tal coisa, que o lugar estava tá de mim. Quando eu cheguei aqui, que saquei o papel dei a eles para mostrar, homem, ele espantou-se. A minha vez, estás a ver, estás papéis aqui do senhor de Freitas, o lugar aqui está. Clube de Damas está dele, o terreno aí abaixo está dele. Como tu dizes que é teu e não tens nenhum papel? Eu lembro que eu assim espantado. Mira, tu vamos dar 2 semanas para quitares todas a propriedade, toda a propriedade que está arriba do terreno que tu puseste aí abaixo, para quitares tudo. 2 semanas. Deram 2 semanas. Mais ou menos 2 semanas, tardou mais ou menos 2 semanas, ele sacou toda a Sacou coisa. da coisa. Daí de abaixo. Então, com o lugar que é do baixinho aí abaixo, está cerrado com aia toda a coisa. Sim, pero não comentasse nada aí abaixo, mas tempo não nada aí abaixo. Não. Señor Manuel, nos ta teniendo un pousa chikitu. Hã? Nos ta teniendo un pousa chikitu. Seguro, Anto, como disso não? nos ta sigui kombersá awor. Televidente, nos tin un pousa chikitu asina aki, un disso nos ta sigui. Dalia lastimamento mi tambe lastimele I quasina, i porasi dalia Tu dalia bira los bando dalia che mi ma Mi tambe lastimele Dalia lastimamento mi tambe lastimele I quasina, i Televidente, nos ta bai sigui ku nos kòmbersashon ku nos tin ku señor Manuel de Freitas Spinola. De Freitas Spinola. Sí. Señor Manuel, Eu tenho uma coisa para te dizer, para dizer primeiro. Sí. Señor Manuel, aki tin nos ta den un edifisio masha masha grandi i presioso kinan Presioso. ku señor Manuel mes a konstruí. Kon ki kon a kuminsá ki idea pa bin na un edifisio asina ku ki meta e edifisio ki tin Você, o sirbi? edifício, eu trabalhei sem mirar nenhum edifício, em nenhum caminho, senão arriba de minha mente só. Sí. Eu fui acendo pouco a pouco, e acendo pouco a pouco, pensando como ia ser, e eu fui assim, não, eu tenho que ser um edifício do mais bonito quase do mundo. Mes a pint'é tambe? Sim, toda a coisa, que o pintor também é pinta tudo coisa. Sí. Sim, tudo coisa também é pinta. E konstrukshon di e fundeshi. Tudo, tudo, construção, material, toda a coisa também está tudo coisa. Tudo, tudo coisa. Naturalmente está pedindo alguma gente para me ajudar, mas eu estou na cabeça de toda a coisa. Sí. Sim. Pero e fundeshi di e edifisio ku tin mester ta un fundeshi hopi fuerte, pasobra Ah, e ta coisa de papia mesmo. O povo bota dois, três via mais arriba dele. Eu estou guardando arriba de um piso mais. Oh, oh. Se tu paras aí afora, tá miras el erro ir Sí, arriba. sí, sí. Pero tene kuenta ora ku a koba e fundeshi, a tene kuenta ku e altura ku tin ku bai? Aí, claro, não, aí abaixo, tá pedra só tem, nada mais. Kon hundu e fundeshi ta É, koba? o fundeshi aqui pode estar mais ou menos uns 5 para 6 metros de fundo. Asina Bom, poko. mas, pois se tu vai aí afora, tu miras essa casa no cerro aí arriba, e miras essa aqui abaixo, então o cerro estava tá à mesma altura que essa aí. Ta, pero ta hopi beton, Hopi cobá, hopi sim, material. sim, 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 hopi cobá. Seu, minha casa também que eu fiz aqui é a mesma coisa. Tin un bista kuantu kuantu a kosta e fundeshi e fundeshi so? O fundeshi não pode ter, quanto está custa fundeshi, por sobre me acaba de avisar que fundeshi, mas vai no governo, não vem com o fundeshi, tudo coisa é governo ajudar-me com tudo coisa. Sim. Hopi Governo heru. ajudar-me com tudo coisa. Hopi heru tin den fundeshi. Sim, sim, o Piero, sim, o Piero tem de um fundeshi, o Piero tem um fundeshi, sim. Pero ta ken a saka saka midi? A minha saca medida toda a coisa. Sim? Sim, a minha saca medida toda a coisa. Pero tin tur e e Erro, pintura, mas no? erro, onde erro aí arriba, toda a coisa Señor também Manuel atrás. tin tur e pintura tambe di edifisio aki? Quê? Señor Manuel tin tur e pintura, e mapa, pintura di e edifisio Mita aki tem tambe? mapa, pero, ah, mita tem mapa. Por sobra, mita pintor também. Ah, sí. Pero é mapa que mita tem pintado, mita bota ponde aqui. Se o holandês chega aqui, que me tem 10 mapas aqui, está direito aqui dentro, sem te pedir nada para entrar aqui dentro, a coisa tudo vai com ele. No, no. Sim, no tá por. coisa, tu mapa, vai andando com ele, tu mapa, tu mapa, tá coisa, vai com ele. Pero pakiko el a hasié? Ainda tenho aqui algum mapa, pero não tem muitas coisas aí dentro. Algun di eh, eh. Ba, ba, bo, bo tas. Ainda tenho aqui algum mapa. Sí. Ainda tenho aqui alguns mapas que me pintava. Eu tirava, tirei eles daqui e passava eles faziam tá- tontarias comigo. Esaki Os ta, holandeses. esaki ta un parti di Não, esse aí pode ser. Tá, esse aí tem outro mapa. Esse aí é o mapa que eu estava começando a pintar. Mira, aqui tem um. Eu ainda não acabei com este, mas não acabo mais porque não vou ser nada mais a este. Vou compreender. Ah, esaki ta e parti Parte desse adelante. aqui está open, esse aqui não está difícil aqui. Tem alguma Ah. coisa que está de difícil, mas não coisa. é. Tem open, tem aqui um par na massa aqui dentro, toda coisa também está pinta, tudo, tudo, Sí. tudo. Pero di edifisio aki mes, señor Sim, a Manuel, pinta no tudo. tin. Não, pinta tudo. Todo o edifício também está pinta, tudo. Concreta também, agora baixa concreta dentro dele também, também está a ver quanto concreto também quer. Dentro, sim. Sí. Aí riba da coisa aí tem mais ou menos de. É, é, não flor arriba, é bequece. Tu também é bequece? Sí. Ariba di BQC, e concreta cu ta ariba tin mas o menos 30 pa 35 centimetros mas alto. Quer dizer que se tem 60 centimetros com 30 ou 40, ela vira 1 metro de alto. Tem uma concreta arriba do edifício assim aqui. Si? É. Sim, assim é. E em muralhas também, em muralhas aqui na banda também, tem uma concreta desde aqui, junto, tudo completo, com pilares de arriba a volta. Sim, com pilares de arriba a volta. Si. E dibuhonan ku tin. Também, também está atrás tudo coisa do burro também, tudo, tudo, botar do burro aqui dentro. Pero e dibuhonan ei ta traha e malchinan di Também está atrás malchi. A mim está atrás malchi, a mim está atrás tudo malchi, tudo coisa. A mim não quer para não entrar atrás para mim. Se solamente eu vou pôr atrás para mim, mas eu busca para lá para mim, busca esse aqui, busca esse aí. Então a mim está pinta, traz tudo coisa. E Vem está farfelo para trabalho. Passou tudo coisa, mas está vai na ordem. Se mim avisava assim aqui, lanta muralha aqui para mim, mim está vai bem, o arco para a muralha está bom lantar. Mim está vai bem. Se a muralha não está bom lantar, mim está quebra tudo back, lanta de novo back. Hopi trabou, hopi sèn, hopi Hopi sèn gasta costoso. Hopi sèn. Hopi Hopi sèn. costoso. Pero tempo na já, agora que não passa nada de coisa aí, pero tempo na já, o material estava tá Barata. Barata, hopi barata. Agora aqui, vamos comprar nada mais um pack de clavo, agora aqui está a custar 6, 7 florins. Pero se esun último ku falta riba, ori, ta konta bai Guarda, o edifício aqui está parado arriba 4, que são outro dá 5. Uhum. Compreende? Entro do Holanda, vim aqui não. Não mandou buscar entre do Holanda para mirar o edifício. Não, veja assim, aqui edifício, está up e alto, acaba. Mas bom, vou stop o edifício, assim daquela maneira está. Pero realmente tem um erro em cá para pilhar, para botar um mais. Pero por kambia di idea, por, por stop ei nan, anto? Sim. Não, mas não stop. Então, não, bem, um dia não chega aqui não, 300 não do governo, e diz, Sr. Freitas, dona um chance, um coisa a nós, para nós vai a Riba. Tira um Mas o bicho. que que você também a Riba? Nós também a Riba vai ser portrait de um edifício que não está atrás da igual, que o governo manda atrás para olhar, demorar com o mundo. Um par de edifícios tem aí atrás, para nós sacar portrait. Mas não tem problema com a gente do governo, eu não tenho nenhum problema. Não vai a Iriba, tarda mais o que que não vai a Iriba? Não vai sacar nenhum portrait de coisa aí bom. Não Não, é vai sacar investigar. portrait de lugar aqui que eu Não estava atrás. investigar, si. Sim, como eu estava atrás. Ora, não via bom, não dizia assim aqui. Nós está classe de frente, me avisa assim aqui. Como você tarda assim na OP? Não, a coisa é a tarde, que Kiko, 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 Kiko. Pero Kiko botava essa mais arriba, só nós a mira erro em cá, nem concreta, para trás pilhar, Pa sigui bai. para um piso mais. Pero nós a mim que vai um piso mais. E disseram, pero vou ter permisso para vai um mais. Me avisa, não, mas não tem permisso, pero muito vai pedir ao governo. Permisso, e muito vai ganhar, passou muito bom que entra dando o governo, não é? Entra dando vai lá. Muito estava tá bom com tudo deputado. Passou que o deputado está a gosto, a areia a eleição, vem ser que o bolso, mira que eu botei em modas, vem ser que bom para o dona bebida, sem para comprar coisas, isso aqui, isso aí, vou comprar, então muita batalha, estou com cerca de nada. Então, para como está tem um que estava a estar coisa de Rolf McWilliams. Isso sim. É tanta dos. Mas ontem não, não está gostando mais sopa, sobora não está bem aqui na João, não estou, amanhã tem eleição, mas tem o carro de whisky, mas tem isso aqui, mas tem isso aí. Então eu estou dona não sei pagar a compra. Por compreender? Então não estava a te ajudar-me com tudo coisa. Tem hora que me não está a se pedir chão mesmo, me está atrás de trabalho sem a se pedir chão. Por compreender? Já, toda a gente nem também na barra, ou não morre, ora aqui já, o que Também, passa? tá muito Ora é bom. bastante. Então não avisava-se que sempre passava o aqui. Nós tarda um pouco para sobrar, basta um pedichão para ver um piso mais alto. Pero nós amigos do lugar, botar alto demais cabe. Como é que entra aqui, não vi saca por treta aí é bom, vem meio do lugar. Bo ta alto demas caba, bo no por bay mas alto, Freitas. Eu digo como não pode bay mas alto. Pa motivo da aviação. Si. Aeroplano. Asina e na avisando. Pero nos ta bay wak kico nos ta haci. Nos ta bay papia cu Hulanda, edificio ta hopi bunita, nesi traha, hopi bunita, pero nos tin cu papia cu Hulanda, mira kico Hulanda ta bisa. Awor ta riba Hulanda, mi ta guardando, pero mi tin mas cu un ano, dos anos cu mi ta guardando ariba di Hulanda, te ainda mi no tin di responde Si. pa Hulanda. Bo comprende? Si. Ta p'esei ta para asina ei. E loke ku mi ta mira, e loke mi ta mira komo di e Esei ta modelo. ventana mi ta pita por dei den. Pero no ta esun akinan. Si, mi tin ventanas asina ei, si. Ventana pa bini aki Si, riba. si, mi tin, wak, e parti aki di edifisio, tur ventana ku porta, Ta bini. ta un porta para dei. Si, ta bini. Tur ventana ku porta ta aki riba, m'a pidi Si. e kosanan ei pa nan trae na. Donde fui total? Na un carpinteria. Na carpinteria pero Venezuela. Ah, na Nan bai Venezuela. Venezuela. Si. Pa pa nan traha edificio, nan traha Si. cos ei ke mi Si. no a pidi. Ora nan yega aki nan di un barco, pescador ke a bin aki, bin ku tur cos ei, porta, ventana ku tur cos ei. Si. A mi no a pidi esei. Pasobra Poko. m'a duna bo loke mi tabata ker Si. pa boso entra. Si. Bueno, mi no ta tuma cos ei, nan bai tur bek. Si. Anto ora mi ta pidi na Francia. Anto Francia a traha tur cos. Awor mi ta ten tur cos aki bou. Porta, ventana, tur cos aki bou. Sí. Awor con ta strofa, anto hende na aki nan ta gusta saca potreto, mira volta aki, volta allá. Sí. Ma pon nan tur aki riba. Kier dizer, ventana Ah, cu tur. porta, tur ta para edificio aki riba. Ah, ya, Sí. ya, ya, ya. Pero si bo bai aki riba, Sí, pasa bo por. ta mira Boneiru. Te esey mi ke haci. Mi ke mi wak mi ta mira mi cas na Nos ta wak, Boneiru. nos ta wak. Akinan nos ta subiendo e trapi pa nos bai riba e edifisio kolosal ku señor Manuel mes a konstruí. El a el a konstruí e na su manera, segun e ta splika mi, e mes a pint'el, ta su mes idea. I si nos mira tur e e arkitektura di e di e edifisio, Ta hopi bunita y tur e detayenan cu nos ta mira. Ya caba nos ta na e segun mi ta nos ta na e prome piso riba esun abou pero ya bo ta sinti e como si fuera ya bo ta hopi mas alto ke esey. Si bo mira con halto cada piso ta Vesuela ta un kos impreshonante. Si nos por mira tambe nos sigui akinan. Akinan mi ta hopi kontentu ku e altura di e estaponan di e tredenan di e trapinan pasobra nan ta muchu mas komodo ke esun promenan. I segun nos ta bai ariba nos ta mira ku e bunitesa di e teritorio aki banda den fondo. Nos ta mira ku e aire tambe ta kambiando aki riba i si bo tin bo pasa paden un ratu di e edifisio bo ta mira e temperatura ta kambia. Masha bunita i bo ta mira si awaseru a kai, awa bati paden akinan ta hasi e parti tambe uniko i na temperatura. Si nos mira aki banda, nos nos por mira dor dje bentana aki, e bario pariba di Noord Santa Rosa, nos ta mira seru di Cocori, kaminda e mastnan di di telefon ku radionan ta. Nos ta mira, por ta ora nos sali pafó asina aki nos ta mira mas bien. Nos ta mira seru di Ronde Klip tambe. Y Sí, un tiki fe rosé aki. Un tiki fe rosé aki, pero e ta bai bon sí. Manera nos ta mira. Ta un trabou impresionante e manera ki a ehersé. Mi ta suponé ku tur e esakinan, nos por sigui bai ariba paso tur esakinan ta mas o ménos mesun un kos, mesun kompartishon tambe. Kòrda si nos tin un kòrda di Dios, nos a subi pa nos haña lugá i baha bèk. Hopi trabou, Hopi material. Anto nos tin un kachó tambe ta kompañando nos. Ketu bai i parti pabou nos ta mira nos ta mira defuntu Shell. Shell kaminda ku su tata a bin i a traha tambe e tempunan aya, añanan binti, diesnuebe, binti pa trinta nan a bin ariba. Nos ta mira diferente desaroyo ku a bini den e parti pariba di Santa Rosa. Si nos mira nos ta mira e molinanan di bientu tambe na noorkant. Nos ta bai e ultimo piso. Nos ta subi. E trapinan ta hopi sigur i hopi safe. Sí, awor ban wak ku nos kamarógrafo a yega ariba tambe. Si bo ta un hende ku un tiki preshon, bo tin ku watch out un tiki pasobra nos a yega un altura hopi haltu. I si nos mira kon e bentananan ta traha, e tipo di palu Ta un tipo di hardhout, anto bunita acabá. E di la laga nan bini for di Francia, segun mi a comprende aworate. Algun ke ta kera cumpra na Venezuela antes, pero despues el a laga nan bini for di Francia. E tin tur aki riba nan. Anto si nos bin parti pabou, nos ta mira e otro un banda di di Kòrsou. Si bo mester wak abou, ta masha hundu. Si bo mira e kasnan den bisendario aki, nos outo ta keda manera un koyunga, un koy San Nicolas. Nos mira e kasnan kon chikitu nan a para bira nos dilanti aki. I nos ta mira asta Brug Juliana. Tur lokual ku nos por mira akinan, laga mi tambe saka un shot ku mi tin gana di saka aki tambe pa hende mira kon haltu nos ta for di suela. Hopi haltu for di suela. Si nos mira aki banda. Nos por mira parti sur di edificio aki nos ta mira toren di misa di Santa Rosa. Nos ta mira seru di Signpost, segun ami esei ta. Signpost ku ta keda banda di Rooi Santu. Kaminda e antenanan ta ariba ei. Na mi parecer ta seru di Signpost na e toren di misa i nos ta mira mas pabou edificionan nobo i hasta nos por mira te na Parera, na Parera wijk nos a mira e dos edificionan tambe. Ok, hopi seco bon, nechi di zoom. Nos ta mira e krannan di na dok. Nieuwe Haven, nos ta mira e brug Juliana, Fort Nassau. Ke men di nos tin un bista total. Mi por imagina mi aña nobo anochi ora di vuurwerk ku tiru lo ta masha bunita pa mira aki riba. Hopi bunita bista e edifisio aki tin. Ante meneer lo tin intencion di sigui bai Un peso mas na haltu. Ami mes, ami mes para aki na sinta experto lo a pidié por fabor no bai. Pasobra esaki mes ta bastante haltu, anto ta hopi trabou e na ke hasi y si bo mira rondó di dje. E kasnan hopi sek akinan, e parti sur di dje, anto pa nos bay bira ku e parti oost di dje, ku nos a deskribí awor awor e kaba ku e seru di Kokori, seru di Kokori kaminda e tanki awa ta. Ku e antenanan di radionan riba dje. I si mi mira parti pariba aki, e e seru tambe di Ronde Klip. Plus nos ta mira tur e molinanan na noorkant ea. Esunnan di nobo ku nan a pone na Koral Tabak si nos no ta mira pasobra tin un seru nos dilanti aki ku ta stroba e bista. Si nos paga tinu bon nos ta nos ta nos nos ta mira kinan ku rònt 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 parti pariba di Kòrsou ta na bista kinan. Esaki un potrèt di e dak. Di e kasnan aki bou. Masha bunita bista. I ami lo tin gan di biba aki riba nan na e edat aki pasobra ta un trankilidat ta komo si fuera ba ba sali for di un un luga hopi druk anto awor ki bo ta bo ta sinta na un luga Hopi trankil, manera n'e oranan asina ki bo sinta trankil akinan, bo ta drumi, lubidá ku tin ku bai baha abou. Amigos bonerianos, amigos do coração, vieram ao Curaçao para mirar o Senhor João, para mirar amigo João, que trabalha de uma construção. Um beijo e um abraço e um aperto de mão.